Hakkeko mae. Ikana pancaka ri botoa lassa. Ammubuka badi' punna tena takammana. Iami anne butta kalassukatta. Abe' karaeng! Abe' kipammopporang mamo! Dallekang la'biritta! Issari karattuanta! Rempang matinggita! Inakkemi anne karaeng, pangngulu ri barugaya, akkatepokang sallang karaeng, assorang attapara', katte anging karaeng, naikambe leko' kayu, ammirikko anging, namarunang leko' kayu, jai sani, madidi ajinunna. Katte je'ne' karaeng, naikambe batang mammanyu', assolongko je'ne', namammanyu' batang kayu. Jai sani, sompa' bonangki kianyu', pauang ana' ri boko, pasang ana' tanjari. Kumakkanaya karaeng, tanarupai janjinna, kapayunna, aruku dallekanta, dasi na dasi, nanitarima. Salam. Pantaji siri'nu! Padiaki paccenu! Pantaji siri'nu! Padiaki paccenu! Pantaji siri'nu! Padiaki paccenu! Pantaji siri'nu! Padiaki paccenu! Anak tradisi. Menari Pakarena. Parsosa Perempuan Suku Makassar. Tuti ri kana-kana, tuti ri panggaukang. Anak tradisi. Mencabut adiknya, berikrar arung tubarania. Beranjakku nipate'ba', bangkulukku nisoyang, ikatte anging karaeng, na ikambe leko' kayu, irikko anging, lamarudang leko' kayu. Nakke komae, kita sebagai pemerhati seni dan kebudayaan lokal Takalar ingin mengatakan bahwa kami juga punya hak, kami juga punya kewajiban untuk memperingati hari kelahiran Butta Panrannuanta Takalara. Kenapa mesti Zidan? Kenapa? Kenapa bukan kita yang punya darah, yang punya martabat, bahwa kita adalah putra keturunan Ranggon Daeng Romo? Kenapa Zidan? Kenapa bukan anak-anak Takalar yang merayakan hari kelahiran Butta Panrannuanta? Siapa yang tidak membangkitkan budaya lokal, maka tunggu, Takalar akan dimusnahkan, dihanyutkan oleh peradaban-peradaban. Siri' napaccamo kiammu, kipatantammi kabaranianta, kipatantammi kabaranianta. Iami anne butta kalassukanta. Ajariki tau tena tamanrapaya, benteng tatimpung anjagai butta kalassukanta. Ini adalah bentuk perlawanan kita semua, saudara-saudaraku, bahwa Takalar bukan hanya dimiliki oleh pemerintah saja, bukan hanya dikuasai oleh segelintir saja, tapi Takalar adalah milik kita bersama. Oleh karenanya, pantas kita menghargai, pantas kita menghormati, pantas kita menjaga tanah kelahiran kita, tanah nenek moyang kita, tanah air kita. Inai ngu'rangi tentang anrong guru mokking ri Sanrobone? Jangang korona laikanga pancaka ri Botoa Lassang. Gassing gauka ri Moncong Komba. Pada hari ini, pemerintah Kabupaten Takalar tak peduli tentang sejarah kesenian dan kebudayaan. Bagaimana kejayaan orang Sanrobone dengan anrong guru mokkingnya mengajarkan ilmu-ilmu agama? Bagaimana tentang tau Moncong Komba gassing gau'? Bagaimana tentang saya ri Cikoang menyebarkan agama Islam? Apakah peduli pemerintah tentang kesenian, sejarah, dan kebudayaan yang ada di Kabupaten Takalar? U'rangi! Tinroi rong pallunnu pintujung. Sollanna nasingara' tallasa'nu, appaenteng kabura'neang. Bura'nena, bura'nea. Bura'ne, cappa' tallua, alusu' natarang kana-kananna, ammentenga ri kala'biranna bainea, ammubu kabadi', punna tena takammana.